Franco Kisasi, kesho? Kesho tuko naye. Na tũketha tũimandĩka nake. Yes. Atũtavye kana kĩtũngũũ akanga kyakangĩkie. Na aĩie va. Yo itete na kana na itũlilikania mateso ma Kavilingi. Kuma saa 5 mpaka saa 6. Nthĩnĩ wa kamandĩko wasya wa Mwini. Wasya wa Mwini kesho. Na kwa Sunday, nthĩnĩ wa Mbũsĩ sya Ũathimo, kendani kwake mwĩĩ nĩ ndũngĩie interview sya aini. Kũu tũkavingũĩwa ĩngĩ ĩtina wa myaka ĩlĩ ya corona. Tũkavingũĩwa nĩ Stella Mengele Sunday ĩno yũkĩte kendani kwake Mwĩai. Thank you kwa support yaku nthĩnĩ wa kĩlungu kya Masanja na Athiani. Inya nĩtawa Boni, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, weekend ya kwaĩla. God bless you. I wish you all the best. Have a nice ka weekend. Mpaka Monday tũkonana, ona ũnĩ twĩ onaku. Lakini ĩmbandi nĩ mpaka Monday, na twĩ vata mũno naku mpaka Monday. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja, chuo kya mũthenya. Ve andũ matalilikanaa vala maumia ũtethyo, ona ũyĩthĩa no mekũuma ũla wamatethya, kana mayũlwa, kana makwata maitũmĩa kĩndũ kyu mateũsisya ũnĩ. Nĩvo Mũkamba wamatũlaa nthimo akasya, nĩw'o kĩvĩsĩ kyavũna kĩaa inya navĩvye ĩkũmbĩ.